Hi guys, welcome back. Hola chicos, bienvenidos de regreso. I'm your English teacher Esperanza. Soy tu maestro de inglés Esperanza y el tema que veremos el día de hoy es nuestro vocabulario Ocean Life, vida oceánica. Jellyfish, medusa, jellyfish, shark, tiburón, shark, orca, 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 blue whale, ballena azul, blue whale, seal, foca, seal, octopus, pulpo, octopus, crab, cangrejo, crab, turtle, tortuga, turtle. A continuación te voy a mostrar una serie de ejemplos de cómo utilizar la forma interrogativa del presente simple. Recuerda que esto se divide en los auxiliares do y does. Recuerda que cada uno de estos se utiliza con pronombres diferentes. Entonces vamos a ver cómo utilizar la forma interrogativa utilizando el auxiliar do con el pronombre they, ellos. Recuerda que siempre que utilizamos la forma interrogativa del presente simple, tenemos que colocar al principio el auxiliar do. Recuerda que do siempre se utiliza solamente con algunos pronombres. Uno de estos es el pronombre they, ellos. Do they eat plants? ¿Comen plantas? Podemos decir que yes, they do or no, they don't. Do they eat turtles? ¿Comen tortugas? Podemos decir de la misma manera yes, they do or no, they don't. So, thank you guys. Bye.